Kia pai te haere, kia pai te hoki mai. Kua tū he whare hou hei kawe i te kaupapa a te kōhanga reo tuatahi o te motu. Neke atu i te kotahi ira kati rima miriona tāra te pūtea i whakapaua e Te Manatū Mātauranga kia tū ai te whare nei. Ā, hei tā ngā pā whakawairua o te kōhanga reo, a Kara rāua ko Jean Puketapu, kāre i koa atu i te whare hou nei hei whakapakari i te kōrerotia o te reo e ngā tamariki o te hapori. He whakakorikori ake anō i te wairua i rūmakihia ki konei he 30 tau ki muri. I te rā nei kua ara ake he whare hou hei kawe i te kaupapa ki te romiromi i te reo ki ngā reanga whai ake. Kia tika ai te reo, kia rere ai te reo. Kia Māori ai te reo. Poiporitia taupatupatu. I roto i nā karakia o te ata ko te kawa a Te Āti Awa i kawea. Hei whakamanawa i te kura engari e kore e tawhiti atu nā wairua mai ērā kua ngaro atu ki te pō. Henare Tūwhāngai, a Tā Hemi Henare, a Hone Peneti, Beti Maniapoto, a Jean Harrison. Ngā kaitakatū o roto te kōhanga reo. Kei te hoki whakamuri ōku whakaaro. Ko rātou mā i ngākaunui, kia mahue mai i a rātou he huarahi e oreore tonu ai tō tātou reo rangatira. Tērā te wā ka pakeke rātou. Nā, ka tū tangata. Pēnei a Pukeatua nei. He 70 nā tauira ka romiromihia ki konei a tērā pea, i roto i te āhua anō o te kura, ka whānui ake. He kōhanga rerekē tēnei, nō te mea he tino nui, mai ētahi atu kōhanga engari he pai, pai. Kei roto anō hoki i ngā tohu o te wā e mōhiotia ana ehara te kaupapa te kōhanga reo e mimiti noa ahakoa he aha nā tohu. Ka whakawāteahia he rūma mō te whānau, he wāhi whāngai hoki i ngā pēpi. He wāhi anō hoki hei āwhina i nā māmā ki te whai mātauranga i te taha i ā rātou tamariki. Tini Molyneux, Te Karere.